Selâm aleykum, efirde Gönül gönülden programması ve bugünki programmamıznıñ musafiri, edebiyatşınas Cemile Suleymanova. Selâm aleykum, Cemile ocam. Cemile ocam, siz özüni nasıl tarif eter ediñiz, siz nasıl insansıñız? Çoq meraqlı sual. Özüñ aqqında laf etmege, tarif etmege qolay degil, zanımca. Amma er alda tanıtmaq içün özümni, birinciden, qırımtatar tili ve edebiyatını ögrengen insanlardan birim. Öz zamanında iç te arzularımda olmağan Belki de bir şey, amma doğrusını aytqanda, balalıqta arzu ete ete bilmedim böyle bir oquv yurtunıñ olğanını, qırımtatar tili edebiyatı ögrenilgen bir oquv yurtu olğanını. Amma arzumda arzum bar edi qırımtatar tilini ve edebiyatını ögrenmege. Kel-keleme öyle de oldı. Bu fakultetni Taşkentte Oqumağa kirdim, bitirdim ve soñra çoq yıllar devamında Tavriya Milliy universitetinde qırımtatar edebiyatı kafedrasında çalıştım ve qırımtatar edebiyatı aqqında talebelernen paylaştım. Cemile ocam, baqıñız, ya qırımtatar edebiyatını nasıl ifadelemege mümkün? Nasıl hususiyetler bizim edebiyatımızğa ait? Birinciden deyik ki, İnkişaf etken edebiyatlardan biri, pek büyük, pek pek qaviy tamır ve teren tamırları olğan bir edebiyattır. Klassik edebiyatı olğan edebiyatlardan biridir. Tasavur etiñiz, türkiy edebiyatlar tek dört, dört milletniñ klassik deviri bar, yani azerbaycanlarda, türklerde, özbeklerde ve olarnıñ sırasında qırımtatarlarda tolusınen klassik Saray edebiyatı bar, misal, bizde de bar, bizde de bar. Amma afsus ki, bu birinci anneksiyadan soñ biz bir buçuq asır devamında böyle bir faalsizlikni yaşadıq, amma bu biz öyle belleymiz. Bizim elimizde çoq materiallar olmağanı içün, o asır, bir buçuq asır devamında neler olıp keçkenini biz Yañğız tahminnen bilgenimiz içün ve arhivler elimizde olmağanı sebebinden biz onı qara asır dedik ve qara asırnıñ qara perdeler artında ne qalıp qalıp ketkenini bilmeymiz. Ve tasavur etiñiz, dört asır devamında ve ondan evel inkişaf etken qocaman bir bir edebiyat bir buçuq asır Bir buçuq asır, bu, tahminen 150, 170 yıl devamında özüniñ inkişafını ya da körmedi, ya da körse de, onıñ yipleri on doquzıncı asırnıñ soñuna, yani Tercimannıñ basılıp neşir etilip başlağan vaqtına kelip yetmedi. Ve bir kereden On doquzıncı asırnıñ soñlarında tercime Tercimanniñ çıqışınen beraber, Gasprinskiyniñ edebiy faaliyetinen beraber, romanınen beraber qırımtatar edebiyatı şarq klassik edebiyatından bir kereden ğarp edebiyatınıñ inkişaf yoluna keçmek mecburında. Ve böyleliknen bütün bir bir halqnıñ ananeviy edebiyatı İnkişaf etip kelgen edebiyatı bir ande ya da pek qısqa bir müddet içinde bütünley yañı bir dünyabaqışlar, yollar, sözler, añlamlarnen tolmaq kerek edi. Elbette, bu özüniñ izini qaldırdı. Bu bu iz er vaqıt müsbet, yahşı, dülber degil. Ve eñ birinci bizim edebiyatımız bundan fuqareleşti. Baqıñız, mına yaşlarnen laf etkende ve dairemizde olğan insanlarnen laf etkende çoq solay aytalar ki, mına biz şimdi oquymız diger-diger yazıcılarnı, mod yazıcılar bugün bar, Akuninler bar. Ve qırımtatar edebiyatımızğa kelgende aytalar, kimlerni oqumağa? Bizim bizlerge gençlerimizni edebiyatımızğa celp etmek içün nasıl eserlerden başlamaq kerek? Eserlerimiz bar, bediiy eserlerimiz bar. Şimdi, kene de bu sualiñizge cevap bermek içün, misal, tekrançıq men, belki de, çetleşmek kerekim, amma men deyim ki, çetleşmeyim, doğrudan-doğru siziñ sualiñizge cevap bereyim. Bugünki künde Kerçek, men añlayım. az buçuq böyle bir faal yaşlarımız, gençlerimiz, qırımtatar tilini bilmege istegenler, ana tilini, qırımtatar tilini, ana tilini bilmege istegenler, ana tiline ve ana edebiyatına çevirmege azır olğan yaşlar, kerçekten de, yaşlar, yañğız yaşlar degil, insanlar, kerçekten de, edebiyatımızda nelerni oqusaq olur eken, dep tüşüneler ve sual bereler. Olarğa birinci cevabım, elbette, Bekir Çobanzadeniñ ikâyeleri. Kerçekten de, er bir eserni alıp da, bugün aldıñ ve oqudıñ ve onı añladıñ olamaz ve sizge şimdi men Molla Abbasnı mıtlaq Gasprinskiyniñ Darülrahat musulmanlarından başlañız, dep olamam. Çünki bu eserni siz ne tilin güzel añlarsız, ne de süjetin añlap olursız. Odan bir azırlıq kerek. Amma Bekir Çobanzadeniñ ikâyeleri, baqıñız, biz olarnı yalıñız doqsanıncı seneleri elimizge keçirdik. Men endi oca olğan soñ, soñ bu eserlernen tanış oldım. Tasavur etesiz, men student olğanda, menim ocalarım böyle eserler olğanı aqqında özleri bilmey ediler. Şu sebepten şimdi bu küçük ikâyeler, Pek güzel, şırnıqlı tilnen yazılğan. Amma olarnıñ içinde Bekir Çobanzadeniñ On dört yaşımda degen bir eseri bar. Onıñ Oğurlı yollar degen eseri bar. Bir qaç böyle bir nesir eserlerinde qırımtatar halqınıñ mentalitetiniñ deñişkenini, Biz bir halqtan, bir bir obrazı taşığan, imidji olğan halqtan başqa bir halqqa deñişken zamanımıznı köstere. Küçücük bir, böyle bir hayatiy misal üzerinde. Bizlerni at üstünde çoq vaqtını keçirgen ve Özüniñ Vatanını at üstünde silânen qorçalağan insanlar atnıñ üstünden tüşip, başqa ömür tarzını terc etkenini, özleri degil, bu da tarihiy vaqialar onı bu vaziyetke, bu ayatiy tarzğa deñişmek, keçmekni mecbur ettiler. Mına bu şeylerni oqursız, bilirsiz ve til ceetten de sizlerge, epimizge qolay. Ve men bellesem, qırımtatar tilini ögrenmege isteyim. Qırımtatar tilini bilem, lâkin daa terence ögrenmege isteyim. Qırımtatar mentalitetini yahşıca tanımağa isteyim deseñiz, elbette, sovet zamanında yazılğan Yusuf Bolatnıñ ikâyeleri, Bu yumoristik ikâyeleri olsun. Alıp oqucamız Şamil Alâdinniñ eserlerini. Belki de onıñ eñ böyle bir meşhur, sevilgen, yaşlar tarafından sevilip oqulğan eseri bar, Teselli. Bugün, yıllar keçken soñ, biz çeşit türlü tarihiy vaqialar yaşağanımızdan soñ, bu tesellige de siz Şamil Alâdin teklif etken noqtai-nazardan baqmacañız. Siz bu noqtai-nazarnı, bu teklif etilgen konfliktten çıquvnı siz, bizler şimdi başqa türlü körecekmiz. Tenqit etecekmiz Şamil Alâdinni, lâkin onıñ ana tilini, onıñ onıñ tilini ögrenecemiz. Bu, bizim tilimizniñ eñ zengin eserleridir. Ve, elbette, Cengiz Dağcı. Eger de biz özümizni bilecek olsaq, eger de biz Qırımımıznı sevmege ögrenecek olsaq, eger de biz Qırımnıñ dağını, taşını, suvını, yaprağını, böcegini, köbelegini sevmege nasıl seveyik eken, dep sual bersek, demek biz Cengiz Dağcını oquycamız. Bilesiz, yaqında tüşünem deyim, nasıl oldı, 30 yıl yaşadıq Qırımda, Endi bu künge qadar. Men de talebe olğanda Cengiz Dağcı aqqında bir-eki söz eşitken edim, ocalarımız bizge lektsiyada ders bermediler. Birinci kereler endi Qırımğa qaytqan soñ eşittik. Yunus Kandımnıñ reportajlarından, Yıldızda basılğan eserlerinden soñ kütüphanege bara edik, Kitaplarnı alıp oquy edik. Ocalar talebelerge ep tevsiye ete edik, yansılarnı oquğanda, misal, men o vaqıtta özüm. Şimdiki kibi genç, inşallah, şükür Allahqa, o vaqıtta da özüm talebelerime dey edim, Vay, balalar, siz Salğır boyuna bir-birine, bir-biriñiznen yüresiz, sevesiz bir-biriñizni, duyğular yaşaysız. Alıñız, Bekir Çoban, Cengiz Dağcınıñ yansılarını oquñız. Siz ondan ögrenirsiz, nasıl sevmek kerek. Nasıl sözler aytmaq kerek bir-biriñizge, dep tevsiye ete edim, belki şimdi hatırlağanlar olur. Deycegim, Cengiz Dağcısız yaşamaq adımlamaq mümkün degil, amma biz bu vaqıtqace daa Cengiz Dağcınıñ kitaplarını Qırımda neşir etmedik. Yıldızda, Yunus Kandımnıñ endi bizim zemaneviy qırımtatarcamızğa, alışqan edebiy tilimizge te çevirmesini, tercimesi degil, çevirmesini oqudıq. Amma zanımca, Cengiz Dağcınıñ şırnıqlı tilinen oqumaq kerek. O bir zor, zorluqnı bermey. Aslı oquysıñ, başta-başta saña Türkçe kibi kelecek oşay, amma türk tilinde yazılmağan. Aslı da qolay, bilesiñizmi, men şimdi oquyım Cengiz Dağcını ve kerçekten de ayrette qalam, nasıl o Qırımnı seve edi, siz aytıp keçtiñiz, nasıl Qırımnıñ güzellikni köstere edi ve bunı biz çoq aytamız, onıñ içün bu yıllar devamında Qırımğa kelmegen edi. Men bilesem, o qorqa edi o Qırımnı körmege, bugünki Qırımnı körmege qorqan edi. Men bilesem, eger Qırımğa kelse edi, yazıp olamaz edi soñra. Ebet, Onıñ içün o yıllardır anda yaşağan edi ve kerçek Qırımnıñ, Qırımda olğan müitini aynı Cengiz Dağcı bizge köstere bile. Amma bu vaqıtqace qırımtatar zemaneviy edebiy tilimizge de çevirmedik, çevirmedik ve bastırmadıq. Eñ büyük şey şimdi, misal, maña deseler, qomşum kelip, Cemile hanım, Maña, lütfen, Cengiz Dağcınıñ bir kitabını beriñiz, dese, elimde bu yıl yañğız maña Türkiyeden satın alıp ketirdiler. Amma men ne der edim, bar, kütüphaneden al, amma bizde öyle anane yoq, çoq adamlarnıñ arasında, misal, kütüphanege barıp kitap almağa. Amma şu, kene de biz Kevser apteden bayağı kitaplar ala edik ve Quvana-quvana Cengiz Dağcınıñ kitaplarını ala, alır edik. Elbet, Yıldızda basılğan edi, amma o da yeterlik degil. Bu büyük bir hatamız. Davutoğlu kelgende bu cenaze merasimine söz berdiler, bu Türkiyeniñ premyer-ministri Davutoğluğa söz berdiler, Cengiz Dağcı aqqında bir qaç söz aytayım, dedi. Yañlış olmasa, o ayttı. Dedi ki, endi tahminen o bir 60 yaşlarında insan o zaman, dedi ki, bizge Vatannı sevmekni mektepte Cengiz Dağcınıñ eserlerinen ögrettiler, dedi. Kerçekten de Cengiz Dağcınıñ eserleri olarnıñ, yani Türkiyeniñ mektep programmasında bar ve şimdi on dördünci, on beşinci, on yedinci kere neşir etile, yañıdan-yañıdan basıla onıñ kitapları. Şunıñ içün bizde de öyle anane olmaq kerek, er bir ailede. Birinci kere basayıq, inşallah. Ya basarıq, em de er bir ailede Cengiz Dağcı olmaq kerek ve eñ esası onı oqumağa kerek. Oqumaq kerek. Cemile oca, mına bizde yazıcılar birleşmesi bar, yıllar devamında çalışa. Bu yıllar içinde yañı sımalar peyda oldumı? Yañı eserler yaratıldımı? Yazıcılar birleşmesine kirgenler oldı, ola. Amma, afsus ki, soñki yılları daa ziyade, belki de yazğanlar degil de, icaatkârlar degil de, daa ziyade belki alimler, qırımtatar tilinen, edebiyatınen bağı olğan alimler aza ola. Amma yazıcılar Yazıcılar toqtamay yazalar. Kimler? Kimler yazalar? Yaşlar çoq şimdi. Ve atta bir qaç yañı edebiy eserler kitapları neşir etildi. Yazğanlar şimdi daa ziyade, elbette, üyken nesilden bizim Ablâziz Veliyev ep devam etmekte, Uriye Edemova eserlerini devam ete, yaza. Endi çoq olmasa da, ellerinden kelgeni Biz kene de quvançnen yañı eserlerni bekleymiz. İsa Abduramannıñ eseri daa Özbekistanda yazılğan, yani sürgünlikte yazılğan, lâkin bazı sebeplerden neşir etilmegen eseri basıldı ve bu kitap yarmalığında taqdim etildi. O da bir quvançlı haber. Amma yaşlar da yazalar. Ve tahminnen deyik, on beş sene, on eki seneden berli ardı-sıra toqtamayıp küçük ikâyeler. Povestler peyda olıp tura ve şiirler de basıla. Kimler, meselâ? Kimni Misal, men sizge kimni şimdi oqumağa mümkün? Sevil Kence. Onıñ eserleri Yıldız jurnalında basılğan edi. Misal olaraq, Mustafa Ametov, onıñ eserleri de pek sıq olmasa da, kene de onıñ nesir eserlerini Yıldızda körgen edik. Elbet, Yañı dünya da basıp tura. Olardan ğayrı Gülnar İlyasova, onıñ bir kitabı çıqtı. Olardan, ondan ğayrı Uriye Kadırova, o, Sudaqtan bir hanım, onıñ da kitabı çıqtı. Em nesir, em şiirler. Demek, inkişaf etemiz? Ebet. Yoq, toqtamadı. Bir saniye toqtamadıq ve men bellesem, şimdi vira yaşlar yazacaqlar. Ve şimdi zaman bir deñişti ki, bir vaqıtları yazmaq bir ayrı adamlarğa, bir biz o dairege kirip bolamaycaq, Bizden bayağı yüksek turğan adamlarğa aittir dep bellegen olsaq, yani biz studentler olğanda öyle tüşüne edik, şimdi yaz, yazma tecribege pek çoq adamlar kire. Bu blogerler bar, baqam, olar içün şimdi yazmaq bir zorluq degil. Ya, baqıñız, Cemile ocam, edebiy tenqit bar, bütün dünyada edebiy tenqit bar. Bizde bu saa inkişaf etmey. Bu saanı inkişaf etmek kerekmi? Biz azırmız edebiy tenqitke? Mütehassıslarımız bar. Barmı mütehassıslar? Elbet, mütehassıslarımız bar. Em şübesiz bar. Çoq olmasa da, bir-eki insan öz fikirini tenqitçi olaraq yazmağa azır ve mütehassıslığı, ustalığı yeterlik derecede. Lâkin qırımtatarlar çoq bir Böyle bir lokal yerde yaşamaqtamız, epimiz bir-birimizge soy ve tanışmız. Şu sebepten ve çoq icatkârlarda öyle bir hususiyet bar, pek canımız ağırmağa azır. Er salarda, bu halqımıznıñ çizgisi. Yoq, bu halq, milliy çizgimiz. Men, misal, icatkâr olmayıp, kene de icatkâr, anter tiksem de, onıñ Eñ güzel şekilde tikilgeni aqqında diñlemege azırım, amma hatalarnı körmege, belki de, belki de yañlış, yañlış aytadırım, amma bu hususiyet bar, yani bir-birlerimizni bilgenimiz içün ve pek tar dairede olğanımız içün, birisi Aqmescitte yaşay, ekincisi Pek uzaq Canköyde yaşasa edi, belki de öyle olmaz edi. Amma ep Aqmescitte, ep pek yaqınmız ve bu tenqidiy fikirler yazılğan soñ tenqitçige nisbeten aytıla, can ağırtuvlar ola. O sebepten de bu tenqit devam etmedi. Amma men belleyim ki, alimlerniñ de ve universitetlerniñ de, bizim Qırımımızda şimdi Eki merkez bar, bu Tavriya milliy universitetimizden qalğan böyle bir, deyik, noqta bar ve pedagogika universitetimizde de merkez bar. Deycegim, alimler bunı, buna qol tutmaq kerek edi. Bu tenqitçiniñ tış, deyik, daireden tış olma, olmasını sağlamaq kerek edi. Ve nasıl olsa da tenqidiy eser, tenqidiy fikirler, mulâazalar ille de peyda ettirtmek kerek edi. Men bellesem, bunıñ, bu şeyniñ, bu vaziyetniñ sebepçileri bu Yıldız Jurnalnıñ muarifleri, muarrirleri ve gazetlerimizniñ muarrirleri buna yeterlik derecede alimlerge qol tutmağan, bundan sebep deyim. Ve şimdi keç olmadı da, bu alimler olğan vaqıtta, yani men tenqitçi ola bilirim, tenqidiy fikirim bar, degil ki, yapıp olurım, Tenqidiy fikir olmaq kerek başta. Bu tenqidiy fikir olması içün sen öyle bir usta olmaq kereksiñ ki, o seniñ tenqidiy fikiriñ kerçek, adaletli ve faydalı olması içün sen öz işiñniñ ustası olmaq kereksiñ. Bar, bar. Şimdi şolar yaşaması içün olarnıñ. Elinden bu şeyler meydanğa çıqması içün olarğa yardım kerek. Olarğa meydan kerek, olarğa qoltutuv kerek. Er bir saağa bu pek kerek, böyle biz, tek böyle biz ilerlerik, inkişaf eterik ve bundan, elbette ki, doğru aytasıñız, biz azır, biz, men özüm, özüme aytam, azır degilmiz, çoq, çoq şeylerge azır degilmiz, amma bu kerek, bunı ep bir yazmağa kerek, inkişaf etmege kerek ve bundan soñra, belkim, daa çoq eserler peyda olur, keyfiyetli eserler peyda olur. Ya mına, yazıcılar, jurnalistler, olar fikir yaratıcılar. Mına bugünki künde olğan vaziyette bu insanlar öz mevanı, noqtaiy nazarını saqlamaq kereklermi ve cemaat ögünde olarnıñ ahlâqı nasıl olmalı? Endi, eger de söz yazıcı aqqında ketse, misal, bilesizmi, öyle bir taraflı ve davası olmağan tam bir cevap berip olamam. Çünki tarihte çeşit klassikler olğan, olar insan olaraq tabiatlarına köre çeşit türlü olğanlar. Bir misal ketireyim. Mına, soñki Nobel premiyası Hanneke degen avstriyalı müellifke, yazıcığa berildi. Lâkin o, doqsancı seneleri bu Bosniyada olğan cenkni ve bugünki künde bütün insanzat arasında, bütün alem arasında bir cinayetçi olğan komandannıñ tarafdarı oldı, yani serblerniñ cinayetleriniñ tarafdarı oldı. Amma buna baqmadan, ne içündir Nobel mukâfatı oña berildi. Lâkin bugünki künde, baqıñız, bugünki künde çoq cemaat erbapları, alim, yazıcılar bunı belgilediler, dediler, biz bunen razı degilmiz, böyle cinayetni Cinayetçige qol tutqan adamğa bugün mukâfat berilmegi doğrumı? Yani cemiyet kene de kontrol astında tuta. Yazıq ki, biz bunı körmedik ve bir kimse qırımtatarlardan bunı belgilemedi. Amma o cinayetler kimge qarşı edi? Tam bizim kibi musulman bos, bos, boş, bosniyalılarğa, boşnak larğa, arnautlarğa qarşı yapılğan edi. Amma bizim, men bir yerde körmedim, ukrainler onı bildirdiler, dediler, taacipli, böyle bir şey yapıldı, amma qırımtatarlar bunı bildirmedi. Mına sizge sadece bir eñ yaqın vaqıtta olğan bir vaqianı hatırladım. Demek ki, jurnalistler ve er kes endi İnsannıñ tabiatı içün endi er kes cevapkâr degil, amma elbette, elbette, bugün yaşağanlar içün aytqan adamnıñ tabiatı, dünyabaqışı, elbette, değerli, elbette, oña baqacaq, deycek, sen özüñ bunı becermeseñ hayatıñda, ömrüñde, sen maña ne ögretesiñ? Elbette, tabiy, vaqıtlar keçken soñ yañğız eserler qalacaq ve yañğız eserge baqıp qıymet kesilecek. Lâkin sen bugün sağsıñ, insanlar arasında yaşaysıñ ve seniñ tabiatıñ, seniñ munasebetleriñ, episi emiyetlidir. Ecmele ocam, mına yaşlar aqqında laf ettik. Yaşlarğa bir de bir eserni yazmaq içün sizden nasıl tevsiyeler olur? Bir de bir eserni degil, amma umumen yazmaq içün ne kerek yaşlarğa? Birinciden, pek çoq oqumaq kerek. Pek çoq oqumaq kerek. Oqumaq ve, bilesiz, bazıda belki de böyle fikirler bar, men özümniñ fikirimi, yañğız menim içimde, menim aqılımda, fikirimde şekillengen şeylernen paylaşmağa isteyim. Degenler belki bardır, bilmeyim, lâkin dünya tarihinde, yani edebiyat tarihinde, eminim ki, bütün büyük yazıcılar, olar özleri pek çoq oquğanlar ve bir insan sıradan tış olmaq kerek, geniy olmaq kerek, şimdi qırımtatarca bu sözni belki bir kereden tapmadım, amma er alda belki de oqumayıp Bir şeylerni ögreteceñ, paylaşacañ. Lâkin yaşlarımız oqumaq kerekler. Yañğız qırımtatar edebiyatı degil, anda çoq oqumağa da şey, öyle. yoqtır yıllar devamında oqup oturmağa, amma bütün dünya edebiyatını, şarq edebiyatını, ğarp edebiyatını, Amerika edebiyatını oquycaqlar, oquycaqlar ve özlerine soñ bir meraqlı bir şeyler seçecekler, çıqaracaqlar. Kene de yazıqsınuvlarnıñ sırasında, bilesizmi, men şimdi añlayım ki, bu hatalardan eñ büyük hatamız şu edi ki, doqsanıncı seneleri biz, ebet, doqsanıncı seneleri belki de ekinci yarısında endi bar edi küçümiz da, vaqtımız da buna, bunen oğraşmaq, yani tercimeler. Biz pek az tercimege vaqıt ayırdıq. Biz tercimenen aslı oğraşmadıq. Şimdi hatırlayım, ne tercime etilgen, yañğız bir qaç şey, o da biz özümizni eserlerde qıdırdıq. Biz ebet sağınğan edik, özümizni sağınğan edik, biz özümizni tapmağa isteydik ve qıdıra edik ki, qayda bir eser tapayıq da, anda bizim aqqında yazılsın da, biz de onı tercime eteyik. Bu yañlış edi. Zanımca, em men kene de deyim ki, men bu şeylerni aytqan edim öz vaqtında, men universitette ders Bir dersni alıp bardım, tercimanlıq nazariyesi ve ameliyatı. O pek qısqa bir, tanıştıruv bir kurs edi. O vaqıtta men ayta edim talebelerge, sizler ileride studiyalar açmaq kereksiz. Bu studiyalarda yazmaq kereksiz plastinkalarda, o vaqıtta pek Garri Potter oqula edi da, ve biz Garri Potterlerni rus tilinde degil, qırımtatar tilinde oqusaq, Ebet, Garri Potter belki pek büyük eser, pek zor edi o zamanda tercime etmek, amma tercime etmek içün o qadar çoq eserler, o zamanda, mına bu doqsanıncı senelerde biz özümüzni, yaşlarımıznı elimizden qaç, yani til ceetten yaşlarnı ğayıp ettik. Bilesizmi, ale bu kün, şimdi men pek siyrek rastkelem ki, bir yaş desin, men, ne aytasız? Men bir şey añlamayım. Çto vı govorite, ya ne ponimаю degen soyunı men rastketirmeyim. Daa ziyade laf ete, añlay, amma bu cümlelerni adamaqıllı toplap olamay, çünki tecribe yoq. Çünki o evde de, radiodan da, er yerde de o yabancı til, yabancı tilni eşite. Onıñ söz baylığı Zenginleşmey. Amma konstruktsiya qırımtatar tilini sisteması onıñ aqlında bar, o bile, o elinde bar. Demek ki, o oqup olur edi. Amma doqsanıncı seneleri bir biz tercimege de kerekli diqqat ayırmağanımız sebebinden çoq eserler öyle de tercime, çoq, bir eser tercime etilmedi. Bir Turgenevniñ eger Birinci sevgisi tercime etildi, bilem, işte o qadarlıq, bir qaç şiirler belki de tercime etildi. O da jurnal içün basılmaq içün tercime etilgen edi. Elbette, Yunus Kandımov vaqıtta başlağan edi ukrain tilinden tercime etmek. O da çoq bir güzel bir faaliyet, bir tecribe edi. Lâkin toqtap qaldı. Bu yeterlik degil. Eñ büyük küçni mına buna taşlamaq kerek edi. Endi bitirgen qırımtatar tili ve edebiyatı studentlerini buna celp etmek kerek edi. Bunnen oğraşmaq kerek edi. Amma baqıñız, mına Yazıcılar birleşmesi bar, matbuatlar bar, amma sizge öyle kelmeymi, olar öyle bir sıñırlı dairede qaldılar, olar klub şekilde qaldılar. Bu, olar bu işni yapa bileler. Bilesizmi, tercimanlıq meselesi de köterilgen edi. O, tercimanlıq meselesinden de ğayrı, a böyle, a böyle er kes içinde qaldı. Onıñ da bir sebebi bar, onıñ da sebebi bar. Baqıñ, köresizmi, Yazıcılar birleşmesi, bu esasen çoq yıllar devamında üyken yaştaki yazıcılarımız edi. Olar endi yañı devirniñ dinamikasını, deñişmesini ne añlap ola ediler, ne qabul etip ola ediler. O sebepten bir qaç yaş kirdi, amma olar alimler, alimlerniñ özüniñ bir işleri bar. Şimdi añlayım ki, mına Ukrainağa kelip, Kiyevde bir qaç vaqıt yaşağan soñ, bu forumlarğa qatna, bir qaç kere iştirak etken soñ, añlayım ki, nasıl oldı da biz Qırımda yaşadıq ve bu forumlarğa, bu kitap, kitaplar taqdim etilgen yerlerge kelmegenmiz, bilmegenmiz. Kimler kelgen eken Qırımdan, men bilmeyim. Bu şeylerden biz pek, biz yarımadadan az yerleştik, qaytıp keldik, ep özümizniñ içimizde qaldıq. Ne içün, işte bir, bir bağımız Türkiyenen edi, o da bir taraflı edi. Yani umumen türklernen, türk devletinen degil, türk milletinen degil de, o yerdeki diasporamıznen daa çoq munasebetler. tizdik. Ne Ukrainanen tizdik, ne başqa bir ğarp devletlernen, halqlarnen, edebiyatlarnen tizip oldıq. Yahşı ki, Romaniyadan bir qaç alim kelgen edi, yazıcılar Güner Aqmolla ve ilâhre, olarnen bir paylaşqan edik. Deycegim, pek vaqıt keçken soñ, ebet, er şey tecribeden kele, onı talil etesiñ, analiz etesiñ, arqa çevirilip baqasıñ ve soñ şimdi bu şeylerni añlayım ki, 30 yıl bu o qadar büyük bir müddet edi ki, biz eki nesilni endi çıqtı, östüler ve elimizden uçıp kettiler. Men sizden razım. Biz biraz ileri belkim öyle ketmeymiz, dinamikamız yetişmey bir çoq saalarda. Mına baqıñız, alayıq gazetalarnı ve atta işte, atta meslekdeşlerimiznen biz bu meseleni daima köteremiz, mına matbuat aqqında subetleşemiz, laf etemiz. Elektron şekilni şimdi isteymiz, çünki biz bugün gadjetlerde yaşaymız. Bizde şimdi gazet oqumağa vaqtımız bile yoq. Ve şimdi er kes ıntıla internetke çıqmağa. Ve internetke çıqmağa qolay. Amma neçündir biz bundan öyle Çette qala, kene de bizim merkezler, matbuat merkezlerimiz çette qala. Elbette, belki de para tarafından tekarançıq, tekarançıq degil, büyük ağırlıqlar duyğandan, bilmeyim. Atta Yañı dünya, kimerde quvanam, körem, maqalesini başlay, amma olar da tolusınen basılmay. Yani men deyim ki, men er vaqıt özümizniñ ailemiz er vaqıt gazetanı yazıp alğan bir qorantamız. Bu ananeler bar, yazıp alamız. Amma o başqa, o başqa elbette. Yazıp alamız, amma ürmet etmek içün, bu bizim milliy gazetamız, amma oqumaq meselesi o yoq, yoq. Amma şimdi de baqıñız da, bundan da ğayrı pek çoq yerlerge ketti halq. Yañğız Qırımda yaşağanlar degil, çette yaşağanlar ve Çette yaşağanlar belki daa çoq muhtaclar, oqumağa isteyler. Ve belki şimdi Qırımda yaşasaydı oqumaz edi, amma Qırımdan tış olğan soñ oqumağa istey ve gazetada, yani internette bir şey tapmaqnıñ mümkünatı yoqtır. Ve daa bir şey aytmağa isteyim, meraqlı bir şey, Qırımdan tış olsañ, çoq şeyler çıqmay. Ufaq-tüfekler, basılıp qalğan şeylerni qıdırıp tapmaq bir kereden zor ola. Yani bir yasaqlarmı bu yerde çalışa bilmeyim. Er alda, şübesiz, em Yıldız, em Yañı dünya, em Golos Krıma, em Qırım gazetası İlle bu yıldan, endi keçken sene keçmek kerek ediler, amma bu yıldan qaldırmayıp, internet vastasınen qırımtatarlarnıñ evlerine, aqıllarına, közleri ögüne çıqmaq kerekler. Ve soñra biz belki yıllar keçkenine böyle sualler qoymamız, tilimiz ğayıp ola ve til müiti yoq, amma eger internetke çıqsaq, Men bellesem, biz til müitine de tesir ete bilemiz, çünki bizler de mına marşrutkada ketkende, telefonnı açqanda isteysiñ oqumağa. Ve bir çoq gazetalar ve mecmualar, kitaplar şimdi episi bütünley elektron şekilde, bu pek oñaytlı ve. Kitaplar da, elbette, oqulğan şekilleri çıqılmaq kerek. Kene de qolay belki, maña baqıp derler, saña qolay aytması, onıñ episiniñ maddiy tarafı bar, deycekler. Amma, işte, Tapacaqmız çaresini, men bellesem, bu oqulğan şeyler şimdi daa ziyade, Bu daa qolay, daa olarnı qolay. derc etmege kerekmi? Bunı elektron şekilde yapması daa qolay. Öyledir. Ve şimdi üyken nesil de, şimdi er kes internette yaşay, bunı unutmamaq kerek, üyken nesilimiz de bugünki künde internette, telefonda, internette. Şunıñ içün bu meselege, men bilesem, ayrı bir diqqat ayırmaq kerekmiz. Daa bir öyle sualim olacaq, yaqında Qırımda kitap yarmalığı keçti ve bir çoq fikirler peyda oldı. Bazıları deyler, bu siyasiy tarafını begenmediler, digerleri aytalar, eñ esası bu medeniy tedbir, bu kitap yarmalığı. Siz ne ayta bilesiñiz? Elbette, bu güzel bir munasebet edi. Qırımtatarlarnı kene de bir medeniy toplaşuvğa davet etmek. Men, belki, bir kimseniñ sırını aytacaqım, amma bu yarmalığınıñ böyle bir Küçük noqtası, bilesiz qayda eken? Bu Lvovda olıp keçken yarmalıqlardan tesiri olğan eken. İstanbulda er yılı keçken büyükten-büyük yarmalıqlarnıñ tesirinden hasıl olğan bir şey eken. Ve. İç de bu yerde bir siyaset olğanını, olğanına inanmayım. Çünki halqımız şimdi öyle diqqatlı, öyle sezgir, öyle ıncıtma, ıncınmağa azır ve özü özüni ıncıtmağa istemey. Ve şimdi baracaq yerini yüz kere teñip baqa, kim bu adam, bu teşkilâtlanğan, teşkilâtlandırğan insanlarnıñ cedvelinde kimler bar? Eger de olarnıñ içinde özüni halq ögünde, halqnıñ menfaatına nisbeten bir şübeli alıp barğan olsa, demek o yerge bizim halqımız barmay. Bilesizmi, Böyle bir tevsiyem bar, bir-birimizge inanayıq. Bir-birimizge bugünki ağır künde, kerçekten ağır ve bir-birimizden pek uzaqlaşqan bir künde bir-birimizge yaqınlaşmağa sebepler ve fırsatlar qıdırayıq. Biz, siz dediñiz ki, bugün bir alim sizge degen, içimizge başqa adamlarnı kirgizmege sevmeymiz. Kerçekten de, belki de öyle bir, öyle etip biz özümizni saqlağan kibi bizge öyle körünedir. Amma saqlanasıñ kirme, kir, kirmegeninden degil, saqlanasıñ küçlü olğanıñdan. E, saña kirmezler, kirmezler, sen ep azlaşırsıñ, azlaşırsıñ, solarsıñ, ketersiñ. Özümizni yaşatmaq içün kirgizmemek degil de, küçlü olmaq kerekmiz. Er kesge azır olmaq kerekmiz, amma özümiz sağlam olmaq kerekmiz. Amma kene de qaytayım lafıma, lafımızğa bu yarmalıq aqqında, ondan başladıq. Bir-birimizge Diqqatlı olayıq, bir-birimizge muqayt olayıq ve, bilesizmi, bu söz de kelişmey, berejno decek olam, şimdi bu sözni bir kereden tap olamayım, bir-birimizniñ qadrine yeteyik, yaqınlaşayıq, inanayıq, o da yahşı fikirnen çalışqanını, o da yahşı halq içün çalışqanını, Faaliyeti onıñ da çin yürekte olğanına inanayıq. Amma, inan, lâkin er vaqıt tenqit et, işte, baq, temelini ögren. Siz pek yahşı ayttıñız, bu meseleni köterdiñiz, yarmalıq aqqında, çünki televideniyede çoq fikirler aytıldı, çirkin şeyler aytıldı, can ağırtuvlar oldı. Amma bu çirkin şeyler aytmazdan evel, eger de ögrenilse edi mesele, çoqça bir-birimizge güvense edik, inansa edik, işansa edik, bu çirkin sözler olmaz edi. Amma bilesizim, vatandaşlarımıznen laf etkende, mına Vatanımızda olğanda, vatandaşlarımızda Qırımda bam-başqa fikirler, mında bam-başqa fikirler. Biz bir-birimizni eşitmeyik. Er kes ayta, mında, mında, bizde mında böyle mesele, mabuslerimiz bar. Digerleri Qırımda ayta, bizge özümizni biz saqlamaq kerekmiz. Ve mında kompromiss nasıl öyle, nasıl kompromiss tapmaq kerekmiz, nasıl bir-birimizni añlamaq ve eşitmek kerekmiz? İşte, bilesizmi, bizim halqımız bir qaç böyle gruppalarğa bölündi. Olarnıñ eñ büyük gruppaları, parçaları, birisi Qırımda, yarımadada yaşay ve bir vaqıt mında kirmey. Kirmey çeşit sebeplerden, saqına, istemey, nefret ete, daa bir şeyler. Bir gruppa adamlar bu tarafta yaşay, onlarğa kirmek yasaq. Çeşit sebeplerden, siyasiy sebeplerden, ekonomik sebeplerden, işte, ya da diniy bir sebeplerden, ya da özü saqına bir sebeplerden ve anda kirmey. Olarnıñ arası endi bütünley kesildi. Munasebetler olarnıñ arasında kesildi ve yañğız nefret ve böyle bir yaramay duyğular olar, olar bir-birlerine nisbeten besleyler. Amma daa bir gruppa bar, o yerde de çalışa, bütün dünyağa da bara, bütün dünyağa açıq, bu yerge de kele. O adamlar, mına bu siz aytqan, siz aytqan şeyiñiz köpür degil edi, o edi yar. Yar oldı. Amma bu adamlar anda da barğan, o yerniñ vaziyetini da bilgen, bu yerge kelgen, bu yerniñ vaziyetini de, munasebetini bilgen, başqa devletlerge de qatnağan ve bilgen adamlar soñ bu köpürni sağlaycaqlar, yasacaqlar. Sağlam tutacaqlar. Bu köpür ise bizge kelgen kelecekte küçlü olmağa, yaşayışımıznı sağlam devam etmege yardım etecek. Eger de yarımadada yaşağan, qalğan, yaşağan halq bellese ki, ana ketkenler bugün tek satqınlar, olar tek Bizlerni azlaştıralar, anda kettiler ve bizge nisbeten yaramay bir arekette bulunalar, deseler, çoq yañlışalar. Tasavur etiñiz, bir saniyede tasavur etiñiz, eger de biz ne qadar ketti, olsun bir, bilmem qaç, men miqdarını aytmaycam, epimiz bir yerde olsa edik, tışta bir yerde kimse olmasa edi, bizim aqqımızda kim ne bilecek edi? Bizim aq, endi biz çoqtan O yerni qabul etip, o yerniñ şaraitlerini özümizge keliştirip, uzun yerini qısqartıp, qısqa yerine bir şeyler qoştırıp, o yerniñ şaraitlerine uyıp yaşap ketecek edimiz. Bir kimseler uyıp yaşap ketecek edi, bir kimseler bunı, buna sabır etip olamay, namusı qabul etmey, insult, infarktlar olıp ölip ketecek ediler. İşte, insanlar farqlı. Birisi qabul etip Etip ola, başını qumnıñ içine soqa ve bir şey körmegen kibi yapa. Bir kimse köre, can yüregi acısı, bir şey etip yardım eteyim, halqım beraberlikte olsun, ep, ep, ep meydanda olayıq, yoq olıp ketmeyik dep areket ete. Bir kimse kerekkende er vaqıt er şeyni yaqıp yoqma, yoq etmege, lâkin qorçalamağa öz qorantasını, vatanını azır ola. İnsanlar farqlı. Ondan da bahtlımız. Farqlı olğanımızdan bahtlımız. Baqıñız, şimdi Melek Maqsudoğlu degen bir hanım bar, İngilterede yaşay. Onı şimdi sen anda yaşaysıñ, mında kelip yaşama, yaşamaysıñmı, deye bilirsizmi? Yahşı da anda bar. Yahşı da Avropada ne yerge barsa, o qırımtatarnı, qırımtatarlarnıñ meselesini kötere, ayta. Hakan Kırımlı Türkiyede yaşay. Bir kimse onı dermi, o qırımtatar degil dermi? O qırımtatar, amma onıñ yapqanı Qırımğa kelip, eger de 12 senesi Qırımğa köçip kelse edi ve çıqmağa fırsatı olmasa edi, ondan çoqmı fayda olacaq edi Qırımda? Amma alıñız, içten, Celâl içten, onıñ onıñ qadar yapqanları, misal, çoq adam yapıp olamı? Alıñız başqa insanlarnı, Güner Aqmolla, olar Rumaniyada yaşaylar, Amerikada, İdil İzmirli, epimiz Ali Qırımğa Aliyev, meşur bir fizik. Epimiz Qırımda bugün yaşasa edik, bu şeyler, bu dünyada, bu alemge biz belli olacaq edikmi? Men şübelenem. Onıñ içün evel ezelden de, bilesizmi, aqlımdan çıqtı, bir kitap neşir etilgen edi. Kiriş sözde bu kitap orta asır edebiyatımız aqqında edi. Ve bu bu kitapnıñ içinde kiriş sözünde deyildi ki, qırımtatarlar çeşit sebeplerden asırlar devamında ep sepilip ketmekte. Amma yahşı da sepilgenler, yahşı, o yahşı degil, amma ketkenler bazı bir şeyler saqlanıp qalınğan da, çeşit devletler, devlet kütüphanelerinde, şahsiy kütüphanelerde saqlanıp qalğan da, episi Hansaraynıñ Müzeyinde degil edi yahşı da. Olar şimdi meydanğa çıqa bu şahsiy ve devlet kütüphanelerinde ve olardan biz qıymet kese bilirmiz, qırımtatarlar ne edi. Amma epimiz Qırımda olsa edik. Yani biz büyük bir halqmız. Qartlarımız seve aytmağa, biz bir avuç halqmız, bir bir avuç halqmız demege pek sevemiz. Amma biz bir bir avuç halq degilmiz, biz büyük bir halqmız. Bizim Zengin tarihımız bar. Bizim tarihımız olğan qadar etraftaki devlet ve halqlarnıñ tarihleri yoqtır. Bizim keçmişimizde devlet üç 300 yıllıq devletimiz bar edi. Yani biz öyle bir ufaq-tüfek bir şey degilmiz. Onıñ içün Em dünya, em dünya deñişe, em şimdi er kesni bir köy içine saqlap da qalmaqnıñ çaresi yoq. Bu vaziyet olmasa da yaşlar ketecek edi. Yeter ki, yeter ki, biz kim olğanımıznı bileyik. Er birimiz. Men bellesem, bir tabiiy qırımtatar qorantasında terbiyelengen bala ertemi, keçmi, Gençlik devri kele, öse, belki de 40 yaşında barıp çıqqan soñ, özüne insan sual bere, Kimim men? Mına, Ablâkim Elmiy özüniñ bir eserinde bir qızçıq adından, öksüz bir qızçıq adından böyle sual qoyğan edi. Az küzgüge baqa da, qız ayta, Aslı kimim men? Nemim men? Mına, epimiz bu sualni beremiz ve bu sualge cevap berip olsaq, yani kimim men? Bu sualge cevap berip bolsaq, biz qırımtatarı olğanını qabul etsek, biz qırımtatar tarihını bilmege istesek, qırımtatarlarnıñ halq olıp yaşağanını, Vatanımız bizim elimizde olğanını istesek, istese yaş nesilimiz, o qayda olsa da çalışacaq ve faydanı bizim bu zenginligimizniñ içine toplaycaq. Men belesem, zamanlar deñişe ve biz daa bir şey, şimdi mot oldı, tarihnı hatırlap ğururlanmaq, tarihnı añıp ğururlanmaq, başımızğa fes kiyip, üstümizge milliy urba kiyip toyda oynamaq o yeterlik degil, Ondan ğayrı biz oqumaq kerekmiz, diñlemek kerekmiz, bir-birimizni diñlemek kerekmiz, araştırmaq kerekmiz. Bilgisiz tış qıyafet ve keçmiş ğurur bizge kelecekni açmağa fırsat olmaz bunıñnen. Bu kelecek aydın, güzel olması içün yaqında şiirler aldım elime, İncir ge kelgen şiirlerde meni ökündirdi bazı şiirler. Em çoq şiirler arasında bu yıl ne içündir kelecek aydın olacaq, mına küneş açacaq, parıldaycaq, güller açacaq, o yeterlik degil. Onnen yañğız arzu etkeniñden, hayallar etkeniñden özü kelip çıqmay. Bu küneş parıldap da bulutlarnı açması içün oña bir şeyler, bir areketler yapmaq kerek. Amma Yapqanımız, yapqanımız demek azdır, demek daa çoq yapmaq kerekmiz. Cemile ocam, ya bugünki künde biz epimiz aytamız, vatanperver olmaq kerek ve bu sözni çoq qullanamız. Yani vatanperverlikni nasıl ifadelemege mümkün? Vatanperverlikni pek çeşit türlü ifadeleyler. Birinciden, çeşit luğatlar bar ve çeşit halqlar özüne köre o vatanperverlik sözüni ifadeyler. Misal, misal, on dört seneden soñ Rusiyede bir qaç kandidatlıq dissertatsiyaları qorçalandı sotsiologiyadan, olarnıñ içinde mevzuları vatanperverlik mevzusı olğan ilmiy işler bar. Şu ilmiy işlerde oquğanda Olar, yani alimler, alimler qayd eteler ki, mına on dört sene olıp keçken vaqialar bizim halqımızda vatanperverlik ruhunı köterdi, bizlerni tazertti, bizlerni, işte, böyle bir cenkâver yolğa qoydı, dep qayd eteler. Adaletsizlik olı olar içün bir teprem oldı, bir tepki oldı olarğa, neçündir, olar özlerini vatanperverliklerini tazertken kibi köreler. Olar öyle, misal. Çinler içün vatanperverlik, men belleyim, başqa türlü. Bizim içün vatanperverlik, elbette, bu qannen, cannen kirgen içimizge, bu Qırımımızğa nisbeten sevgi. Bilesiz, halqımızğa nisbeten sevgi. Amma bu vatanperverlikniñ içinde eñ temel şeyler bu Vatanıña, toprağıña sevgi, halqıña sevgi, fedakârlıq ve tiliñe sevgi. Biz avdet etkende sürgünlik yerlerden bir şey, bir qaç şeylerimizni coydıq. Çoq şeylerimizni belki coydıq, amma fundamental şeylerden tilimizni coyıp keldik. Biz onı duymadıq, lâkin biz onı coydıq. Biz Qırımğa kelgende, endi büyükler bizge acıdılar bizlerni, dediler, yahşı, oñaytlı tilde laf etsinler, dediler, o dediler, bu dediler. Şimdi endi qırımtatar tili yoq olıp ketkeni aqqında çañ qaqamız, bir-birimizni utandırmağa isteymiz, yollarnı qıdıramız. Men optimistim, er vaqıt onı aytam. Eminim ki, bu bir istegimiz olsa, biz bunı canlandırırmız. Tilni yaşatırmız. Çünki daa öyle aytqanım kibi, qırımtatar tilini iç de bilmeyim degenler pek az fayızda. Lâkin qırımtatar içün vatanperverlik, bu da em til, em an-ane, em halqınıñ eskiden. şekillengen bir tarzı, bilesizmi, o da emiyetli. Yalnız biz ğururlanamız keçmişnen, amma halqnıñ yaşayışına baqqanda, aman da özümizni işte super zemaneviy, avropalı kibi körmege isteymiz. Biz avropalımız, belki de, Avropanıñ eñ güzel tarafları bizde bar, şübesiz. Lâkin biz Bunı yaşatmasaq, biz musulman olğanını er vaqıt olğanımıznı er vaqıt aqılımızda tutmasaq, musulman yaşayışına, yaşayış tarzını özü içün yaşa, özü içün doğru dep qalğanlarğa parmaqnen köstersek, siz olarnı tekrarlaysız, siziñ sıfatıñız başqalarnı tekrarlay dep bir-birimizni er vaqıt çoqup turğanda, Nasıl vatanperverlik olacaq? Bizim halqımız bölündi şimdi, birisi ibadet ete, birisi ibadet etmey. İbadet etmegen soyu başına fes kiye, urba kiye, toyda çala, toyda toynı keçire ve belley bu vatanperverlik. Bu vatanperverlik degil, bu aksine çoq şeylerni unutqan, ane bu, bu çoq şey. Bu mentalitet, bu harakter, bu tabiat, bu dünyabaqış. Er şey tilnen kele ve bir hamur kibi mayalanğan, basılğan. Bulardan onısı olmasa, bunısı olmasa, bizim qırımtatarlığımız da qalmay. Bizim yañğız hoş duyğularımız, kelecekke baqqanımız o yeterlik degil, aytqanım kibi. Onıñ içün tekrançıq ciddiyleşmek kerekmiz. Tekrançıq özümizni basmaq kerekmiz. Tekarançıq zemaneviylik ne olğanını añlamaq kerekmiz. Zemaneviy, musulman olmaq bu zemaneviylik olğanını añlamaq kerekmiz. Ne güzel, Cemile ocam. Biz sizge can yürekten minnetdarmız. Çoq sağ oluñız. Bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Programmamıznıñ musafiri, edebiyatşınas Cemile Suleymanova olğan edi ve men, Elmaz Asan. Daima biz ile oluñız, çünki biznen daima meraqlı.